E ta parti di un di e misionnan di Go Cultura pa por acerca y concientisa sector comercial y sector priva con importante ta pa ta parti hopi mas activo den den desaroyo di nos hendenan, den bienestar di nos hendenan. Tin un terminologia cu mundialmente nan ta yama corporate social responsibility cu lastimamente na Aruba no ta tur compania ta ta participa na dje. Hopi kompania ta hopi gericht riba traha profit, pero nan tin biaha di lubida ku eigenlijk e core di nan business ta hende. I si nos no traha riba e hende su bienestar, bo kompania tampoko eigenlijk lo no por bai benefisiá muchu di di loke ku kisas bo tin komo vishon òf mishon pa bo kompania. Den kaso di Go Cultura ta algo ku pa nos ta sumamente importante pa konsientisá E mundo korporativo tambe kon importante e ta pa nan ta un aliado tambe pa pa kontribuí kontinuamente na na desaroyo di nos hendenan i parti hopi importante di desaroyo di nos hendenan ta ku nos hendenan ta wòrdu eksponí desde un edat hopi yòn na arte, na kreatividat. Bo no mester ta artista pa bo ta kreativo. Den tur nivel di sosiedat nos mester ta kreativo pa por yega na solushonnan, pa por pensa riba otro ideanan, pa por yega na otro i krea proyektonan i programanan ku ta sostenibel, kosnan ku ta positivo pa nos komunidat. E trabou no ta no ta fásil, e trabou ta bai bai dura su tempu, pero e mester wòrdu hasí, pues pa konsientisá sektor komersial, Sector priva con importante ta pa nan tambe tin un rol hopi activo den esaki y dia dieseis di november ta e dia cu nan lo haya hopi mas informacion cu lo convence nan cu ok ta ta hopi importante pa nos tambe ta parti di esaki pasobra e no ta si acaso nos bay den e direccion cu nos ta propone Aruba lo bay den e direccion aki ta algo cu ya hopi organisacionnan local ta bisa kaba ku nos ta tumando direkshon di diversifiká ekonomia i ta papia hopi di industrianan kreativo. Pues pa sektor komersial ta hopi mas involukrá den esaki ta sumamente importante i dia dieseis nan lo haya sa di tur e detayenan ora ku nos oradornan lokal, nos ta kere den ekspertisio di nos hendenan lokal, kompartí nan konosementu di vários ángulo di kon e ta importante. I e ta e tópiko di aña aki pa pone kultura i kreatividat na kurason di e desaroyo sostenibel arubano. Tur esnan ku ta interesá den den karchi pa entrada, kumprando bo ticket no solamente bo ta invirtiendo den bo mes pa pa bo haya mas konosementu, pa bo krese komo entrepreneur, por ehèmpel entrepreneur kreativo, bo lo ta hayando tambe kopia di un thesis, e ta un buki ku nos a laga traha Di un di nos oradornan cu a caba di caba Universidad di Aruba y el a yam'e Placing Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development. Bo esaki lo ta parti di di loke bo ta hayando caba ora cu bo bay e conferencia. Bo ta pasa cerca nos akinan na oficina di Go Cultura na John G. Emanstraat 24 of bo por bishita nos Facebook page Go Cultura Foundation. Bishita nos website gocultura dot org, yama nos 583 0808. Di un forma of otro bo por komunika ku nos. Ta hopi importante pa menshoná ku si akaso bo kier hasi kompra di bo ticketnan online, nos ta proveé servisio einan. Bo ta djis usa bo credit card i bo ta kumpra bo ticketnan online. Bo no di yega te aki, bo ta haya un confirmation, anto ku esei klaro bo ta atendé e konferensia. Nos ta pensa riba facilidad pa nos pa nos clientenan, pa esnan cu ta desea di atende e conferencia y nos ta pensa riba riba conveniencia tambe di nan. Dus kisas nan ta bisa no, mi mi no ta bay yega te na e oficina di Go Cultura, mi ke cumpr'e online. Esey ta posibel riba nos website y riba nos website gocultura dot org por haya hopi mas informacion di kendenan ta e oradornan, Ki tópikonan nan lo bai enfoká mas riba dje? Kende lo ta nos moderadora di dia einan? Dikon ta importante pa atendé e konferensia aki? Esaki ta E Arubiano, bo website.